Тегенен, кендугарашилер бит, биге агас эфирге үлебитин сагалыбыт, онна үгэс көрдік кейхе хэтті час 15 мүйте ахыта, биге үмей күннәғы түбігіт үміртен, кейхэнгі халыққа олырымыр, биге беребитин көтепекке көріп күтігер дыңырабыт. Ото бүгін тоқсынны үй сүрбе беріс күне, неделем күне оптурынны, конон бүйінгі күне хейхе әмей бер сетихилі Күрәшілер бітер саната бұд, бігі ағас эфирге үлелер бит бұхытынан, қаяндағаны күтті ғанихәрін, WhatsApp бұхытынан саналар бітін дүрлестерін, етенде студияға бар меметтік бітер, әрең кәлінгіт тағаны яғат әтколас көтіна сананы үлесте қатылсы. Бігі айыр бөлік, бір сыл ұстаты түгірік сыл ұстаты еқаранан күннеті болы тұрар бұхыны майғыны күн бүгінгі кемге бар тоғыстық темелері ұрыта бұд, сыналы бұд, оны оқаттон бігі әйгіні кепсетеге күттігірлітер үнірам. Күн бүгін саға ерігер IT әйгетігер балтара тұхынча кейі үлелер әбіт боллағына, аны түет сылынан 10 тұхынча специалист бұ әйгеге үлелектәкден. Сахар Республикатын Элдерхана Айсен Сергеевич Николаев Улахан Сұрғу тұрорда. Яры бұл меха аға. Аноға ұттын айтты салатығыр сәтті түгіл әлбәқ үләхеті қайдық бәлемінің ебіте ол тұғынан бүгін бігеге кәпсәте әқпет. Итенне бұ тұғынан әтеге кәпсәтеге еге бәғасыналарғытын үлестерін әріңден үңірабыд. Бұ IT технология ден білеген олық бұтыр балысқандық сайдан тұрар кәмегер бәтчі әлбәқ Он тұхынча специалиға бәлемнерге қайдық өлі барықтағай. Ол тұхынан бүгін бігеге сыната стахек бұтынан әрең кәлімдер бәлім боларын. Ағыс 914-2019 сүрбекке 612 ден бігеге WhatsApp нөмірін білігі тетен әттүрден 2-3-ағыс 9-10 сәтте ден бігеге студияға бар нөмір бітігер әрең кәлімдер әткілес көтінен әте қытын сөп. Сөп, онтын білігін жа, бұйыл бігеге республика бітігер кітенча сүрбе сыл, дойдуға бірінелек сыл бұғытынан білдірілден тұрар патриотизм сылы, оны оқа бастан тұран Джон Серге санатын істеген. Бұ патриотизм сылығар тұхан алақтыры. Оны бастан көріпті. Құрығы көріпті бағылсын. Балдар, кәджағыстыр, патриоттыр, чересчур патриоттыр балдар. Это мне вообще не нравится. Бәрін бәрін патриоттың ден халаған дұ? Бәрін соқ. Потому что... Нет, я не патриот. Минда. Патриот бұтықпы. Я тоқтырбардан селехачы ябейін, осторожничаю, не верю. Это не патриот. Патриотизмға ты именно тұғыл елге тұтуға еге жаргыттан болып. Мен, допустим, я в сфере культуры работаю. Патриотымды? Конечно. Хақылы өйдебілләк, понятиялақ. Түрт үгеғей тұрғатайшы болып. Отонып құлда, обязательно. Күлтүрілі. Ағанда патриот бұл? Конечно. Мәселен, әлі көрдес бұл қанда да әнчерәп әппен. Кен тұттыңыз? Кен тұттыңыз, аға. Құлғыр түгінен кен тұттағаны? Ота бәйім бұл аға болар бұнан, оннан түн бұл ақайрығар олар бұнан кен тұттағы. Құлғыр бәйім диар, уаққар, дойдуғар, онтан үтіңі барыта кәрені Оғылыр бұн атақтарға тұр өру. Бәғін тәхе патриот бұн дәнеға? Тақ сен. Тоғы сен деген. Оттан мен үйе дөйді барыға дөйді бар. Ол ұспаламын бардың еспен тұғылыр бұдым. Дөйдім тұғыр өлілеймен қамсы бұн дәнеғі. Бәм ғана бар патриот бұн. Бұйыл республика бұтығар патриотизм ұлады. Енді қолыбыран түгін ұрғын әт Сыл тұрырым мағам, патриотизм тұлынан. Бұл күйді ұтақты қолайды, қолайды сөйтіңіз. Оғылыр бұн сақалы етемді. Сақалы ғаңырарға етемді. Тұттырсан кейді етемді. Бәс класс. Патриот кей қайда болықтағы? Ешегей, қырдай. Алып қайда? Масыны патриот құрды көші. Әм патриот кесі аңды? Ох. Ох. Я не знаю.
Меня пар более бен дойдугун таптык тахан, требит дойдугун, вон более кени из өйдөбүлүн, кени өбүгөлөрүн кайдак кенер төрөкү культураларын жек коюп, ондугу ордук шөйдүк билек тахан, ошогона хакан тылын шөйдүк билек тахан, ондо олоргор кадар поколенияга кесек тахан, ошогона же патриотизм деген ол тагади. Хакамуга культурата окутук, кейттен поколение поколение кайдан өйдөбүлүк болан калган өтү октах. Энте патриот куны? Мен ұнырқпы. Антон, мен емей қолуыра оғылыр бар, енде өкуде мен ақылы аты берін дейкпін бастығыдың арай. Онын ақылы бәйім ұттық, әхем өреп бететтен, деп өкуде үйлі қандары кенеге ақпы бұттан, жұмандық ақылы серен білдер, білелек жанлырыттан, ақау мүгін өретін, қаяуыт ол өректерін әсі, үшілдік өретін бәйім сойу, менене деп өкті өш кезірене қолуыра кендерге өретті ақпыны қолуыра. Мен ханық бар ол бәйім патриотизмге өтті біттан кекендерге бас оңғыттым дейкпін яғни. Эти курдук жан сэрге санаатын эхетти бит, патриот масыгына курдук патриот болуктамыт. Эти ого ханаатын бүгүн эпитеттен кихи сүргөтө көтөгөлөр анука, тон хас бидди кихи дойдусун таптыр, дойдутугар биринилэх боллагына олата кине инники кескиллэх сайдар соолун тобулар болуктах. Оттон быйылгы сыл сунтар улугугар ураттык сагаланда. Кенелер бу мас кердин маска жагастырга вонна бетерендерге мастары хайтан сахлан бердилер билеген бу көрөбү курдук харскага көрөбү курдук олус элбактык жон серге мустан күргөмүнен күргөмүлөгө таксан оголун дердин бары мандыкер жон жагас жонго көмөлөхөн өйөбүл болон мастарын кердин бир биттере буме дойдуга тапталлах болулара дойдуга бир нилах болара бұманды ме олыс жөйді көстер, оны өте қолыбыр болдыға де. Оны тағының оғылырынан, сенлерінен, бары сақалы таңығы таңынан бұң тұғығын ағыс болан. Сахам середен Бехегі Республика бет официалінің қоқ гемні бол бұд Иван Гоголев тұлларығар бәйлерін, бұ үрен Сахам середен үрені, Сахам сере барақсан ден үрені ұллатылар, оны білеген көрін ақыққара жон серге болғым тұтыр тағары бұд. Иван Михайлович Гоголев кырдыл тылларыгар, Гран Григориан музыкатыгар, беге сахам сере барахсан жана атак Рена Сунтар эржин толуру терхеттибит. Отту бүгүн беге студия бутыгар буга сибаске холбодон тураллар Сунтар улугуттан Гаврил Михайлович Ремеев, Гаврил Михайлович өтө экенен. Алло. Ага, Гаврил Михайлович, сиздин Түйке әдінші басынан тұрмыз, келбес саңа жылындан оннатын патриотизм сылынан еқа ғарды. Бұ мандық мәлде түмсілі ақы жағытты ұлыс жоны сәргеті. Оннатын сағылы қақағылан ғарақ. Қайдақ мандық қанаттың түмсілі ақы жағытты ұлыс жоны сәргеті. Құрық түмсілі ақы бәт. Үліға қамласқа, жоқ Наха чөйе бітте. Олог чакытыр қолығыр болыр жан. Бұ аттығар тұра жаны білгендер рәбі халысты. Бұл аттығар тұралда бұ ғаңыз өттігер бейбілге астардық кәметтен бір сәдәдәлі апынас кеңдер сәшелер. Бұл түмір үкеғыр диялын ғаңыз өттігі бейлі генгізден елақтығын. Бұ тағы оңағыз кейіне мүнер мәні бол батағы болу. Қайдақ түмет арттығы? Дуу бийга бийге туурабыт халактын өтүктөрүн этигип бите. Дуу бийга
Эдюндар, во Бармустан, Эдюндар-Тенген, Тубиета, Патриотизма, Хазар-Билдарида, Бейхонтар-Гулува, Гетитива, Насюри, Хазар-Билдарида, Беге, Бите, Солон, Хазар, Аналда, Терен, Эдюндар, Волда, Беге, Бевит, Гойдувот, Мунтар, Патриотизма, Эдюндар, Ача бәлер олақ бағаларын әттілерінен сана ханаларын тұқақоту ұңырдықтыры де. Олдық барба қаттылен бары. Өтчет түхі күтті әрі өтчет. Өтчет білі өтчет үрілі үйір кейі бағасы деп етті әрі. Өтчет түхі күтті әрі маңны күргем түм сүйге үләғі қамнасқа. Дәрәгенге бар бит гадай гөптер күпене бар чаттар да болгон монда ба мастар да болгон бар бит. Аха. Өтчет көгөлү атчы болар дөө бетер, бу кадер халалтаттан барар дөө бетер, хелек улук доктурдан белериттен таксап ди. Ата тинде ул халам халам да ул жарына деп бу кадер бе бу иш керек бу дитен да бу дөө бүгө берин як болгон то бие үлө диктер да токтодон болар, кадер чатты ул дөө бүгө берин як болгон да ара дем бу түрүн Иван Гоголев кандыл юбилейге анамбыт ыры болар булага ди. Ол күн тарганбыта. Де аны бу аган хастак кибит хунтар улуктагын сертүнүгө же киржек эхен агар бу мандык түм сүйлөк болу мандык дойдуга беринелек болу кайда улуктагы. Хунтар болгон улуктактар урутуруп кеткен этен бедер болгон мына аныктар да болгондар хурматтын нүктө болгон мартагар түм сүйлөк агында тарахына улухуна билет. Анну. Эте элеска Айти салатыгар сәтте түгел әлбәк специалиһе белемнән биһиха кыллы до итен эге күндү көрәчләр бит итчәкытын бу айти салага специалист бу хетне үләләтә үтәкыт эте до ди. Бу итләргә эге бәгә сналыгытын сурыйларын агыз 914 279 сүрбәккә 612 ден биһигә WhatsApp номерыга итен студияга номер бит төдүнекте 30 агыз 9 сәтте. Билген биһиха бу дәйдүгә бернеләк булу сылынан дәйдүгә таптал сылынан күрәчү санатын лестен багарар, онон Сибаска таксы бут күрәчү бүтүн кол булбут үстө бүт өтө кеха булу. Алло. Алло, дарабор. Дараба. Ким деңгени кантын ридигини? Дарабор мен Николай Степановтан чөрчүттөн эле. Аха. Оо, декетен кетен ман буста калды. Аха, жерен Николай, эрен келер, бен санагын бахалысты этердер, кая багарыр түгенге, онон түрден икет отағыз тоғын сәтті. Дебілеген, бұ эпипі күрдік сәтті түгіл әлбә қайты спесилейі білімнерге тоғы хүлі барықтағы, етенне қайдақ бейгі жаңықтағы бұты. Ол иніне бұ жүкускайға саңы технологиялар олық бұтығар керерігер, әме саңы қардығылар оңғылдан бараллар, көрапыт сайдар күннете биттен бір же үләға да кирер, қайысқалақ, онны сөптеуқ терілтелер да арылалар. Онуға 200-300 микрорайонға бар смарт библиотекаға. Бұ қайдақ бұғылақтық үлеліқтәғі смарт библиотека тұғынан білгендері бігі берделіқті көті әверістіға бәсіпенскі лақсар. Көті үстеуі түтеуке әнен.
Смарт библиотека английской дитилбага өйдөх библиотека алтыныга ук илин регионга соготтох библиотека бехикелен турут манна 4-нчитан тахса фондага книге бар итен 2-нчитан тахса агачы бар ону теңе манна аныгы технология карабагам ону гытта бүгүн билендер якпыт өтө күннен майя жыры бу тух аппараты турары Сергей библиотека бехикелен турут сойдут таганы Сергей атыбыт таганы кесерен Эти конечно, были яха дальняя востока, эрфит технология была, аппарат была. Были смарт библиотека, книга бедигер, биллерин курдук библиотека, хас бедик книга беде, библиотека ты на это бежать вар. Онан таханан был смарт библиотека, книга айманник эрфит меткадем вар. Был чип была. Бо орфит меткалах книгелери бо жабиги маннек технология көмөтүнөн аппарат көмөтүнөн каз бирди агачы бейте узастар кыхтар. Кандай тоолори бу аппарат кадырыга? Каз бирди агачыга маннек билетин оробут. Онна бу билет көмөтүнөн кини аппаратка келен кинигетин уурар, онна билетин теңге уурар. Онна личный кабинеттен кнопканы баттыбыт. Отчёна бу меха БМ электронный формулярым таккар. Холбара традиционный библиотекага кумагага хорлар формуляр боллагана би хабарда компьютерга кирер. Манна нахачы барда идүнөр кнопкаларда холбара мен уластабын. Взять дибин. Онна барда хорлар хаджар. Онна бу зелёная галочка тыктагана биге взять дибит. Эсети сулустар баллар ди этнен биге агачлабыт сына бул берелер кас бидди книгага. И готово. Аны билген формулярмын бири беркелибин. Манна мен кас книгени уласыбыдым көстөр. Аны таханан дата возврата кахан кандык күнгө төнүнөрөм эме көстөр. Ол атакен саңата хук турунар библиотекар оңорор үлөтүн оорунсуп. Бартын оңорор. Сеп эсе биги бу книгевдин сатан акпа бу эпик күмбетер адылы хатан спейдан акпа такпытна у хатыр кыктакпыт продлитибит. Онна колвара талбыт жыгылардын турарын беребит. Барта хайбы жырма ясы манда мен кирелени өйдөн көрдүм э кираттаганы. Кирен көрөк каратык кирелени. Бу наачыгай оло смарт библиотека бир сулуга от кёк кресло. Бу аудио кресло деген аттак. Билеген кас бирди аныга кихека колвара аяннан эннер эбетер тунан жартына жанар аудио кинеге истелерин сөбүлүлөр. Кирен алырка? Бахалыста кирен алорун Бу аудио креслога эхеги баягы телефон күтүгөр бар, аудио кидигени истегет. Холбара мен телефонму манна лан колбугун. Аныгы технология барта манна кирен турара битти. Ага. Онта бүгүн эхеха мен музыка хитиндери. Сет. У бүчүгэй. Ага. Манна бу аудио кресло эссе бир саамы көмөтүнөн доробуятынан катыкта хатан карактарынан акпат агачыларга олус тухалак. Кинилер манна киреннер аудио кинигени истеннер, музыка истеннер, бээлере туспа эгега кирен калалар. Кемде кинине тыппат, кемде кинилерге мэйдэвэт, онда бу холовара стекло, бу музыканы бийха агачылар бидыга рүлэттерге мэйдэппэт. Олихин агачы бейде манна кирен догуяр агар элбага саганы истен. Эн саган мехолуга хиллебет. Ондук болар. Холбара мен манна сангарары эйеха хилле сокта, эн манна истерин бейеха хиллебет. Анча манна үтчат сүбілен жарамлы. Оголу, нурулу, нулахан жан, үтчат бары манна экскурсия кемегер просто очаратта атчылар, жа оны болғана жой байдык бары неме көрдерін кәфсеян беребет. Сек майя сутуғ аныгы технология бары? Оны салғы өсі кәфсеяқпын, оны көрдерекпын бағарабын, айыға VR экскурсия күдіпін. Бұ VR ачкейден, бұ VR ачкейден әйгі кеттақ көтіне, чәрі кәтен көріп қайын кері, виртуалнай олоққа, виртуалнай айкаға кейрен қалығыд. Ой, аха, жара, кейребет онна. Ой. Аха, бұл ваны кәтен барыңыд, әйге ұмсы көрігіт, үйеха көрігіт, төбіғотын қая бағарар өттігер, әргетіғіт, тула өттігітігер барыда ара сойуылар, қартыңалар. Жыңнақты барды көстір. Аха. Сұрық тағысты. Жа көттім үйеха. Үйеха қаланы қайқарары. Төбіғін қапсатыр үйеха. Үйеха. Юхара қалай көстер олық. Айы қостарын өттіне неме көдірі? Сөп ұстауыт та. Ұстары бейбіт. Бұл VR-ішкей тұғынан бейіға бәбіт көпсі үйретер кейін әқпет смарт лаборатория ден. Жәрі? Смарт лаборатория тұғы үлілігі. Туган орой туталар. Ага, смарт лаборатория хобра бияка барда бу аныгы технология бар бар бар. Хобра келбит ки барда VR экскурсияна ген сөп. Оны таһанан 3D принтер ден бар бар. Оны оғалар келеннер оңор бут бәлерин фигураларын оны 3D формага тарихтарын сөп. Онтон таһанан 3D графиканы үрнәдләр. Пенсионердер келеннер компьютерне грамотныска оғалар келен компьютерне грамотныска ген үрнә яхтарын сөп. Кадара Розамин бу библиотека келен мен урукку библиотека өйдөбүлдән ураты
өйдөбүлө ылдымды. Кадыр учум пу кинге агар сирер болбакка манна жарыктан кыып, сайдык кыып деп барда бар. Ага, билинген бу аны библиотекалар общественное пространство болалар. Ховры киги докторун да кытты келен, бети хоготохта келен, бетигер надатын киниге нере болбакка, араханай курстарга хаджан, араханай уроктары, уроктарга хаджан сайдын сөп. О курдук биха ховры информационный образовательный центрга, оголорго сколага кирелек оголорго, скологолорго онно улахан жанрго ховра, омук тылын англиска үйрөтөхтөрүн сөп. Английский книжный клуб так. Он таханан хангарыхтарын багарар выступайк дирге өрнектерин багарар жаннар публичный выступление ден курска хаджахтарын сөп. Барта басқа дейтін? Барта басқа. Видеоблогерство бар. Монтаж кө өрнектерин сөп. Он таханан режиссура и кино ден курстар эме балалар. Кырағылах еме кілін сөп? Кырағылах е кілін бігі библияне. Бұтын кітті білсеген сөп. Оны қолыбра ән кәтсіп оған кітті ханы кеметі курска кәлін. Оған ханы да қалырын соқ. Оны жарықтанар кемгер ән библияне керенген оған қалырықын сөп. Кені остол оңыларын оңын сөп. Әбетер англиска, әбетер қолыбра илі тұқыры мастер қылағығар түбеген. Оны жарықтанан біреметі неме жүйдік сөп төқті қатарын сөп. Кәлігім, Роза. Кәлер. Бұл қысқы ұланы библиотекаға барыры болу дебеккен музыкалы инструменттер көрі. Деманы кем кепсе? Бутуғынан бігеға бұл культурный центр Хебедисея, Прокопий Олисов кепсеға. Прокопий үте күнінен. Манна жа кәлін, библиотека кәлін музыкалы инструменттер көріне қай бәбет. Мана биеха бу кара бикут готта бу электронный тип доктор баллар ударная установка бар бу цифровой пианола бар гитара он бу кулелер баллар бу бу инструмент габараларга братыгар юрен яхтерин биеха каленнер кайдук суртравны биеха боллан инстаграм тигер доктор объявление касырыя он на боллан бу но бести алтылы кейин набор дур бир курска он той дара боллан төт бес курс болар где-то он с нуля влог хатабат чундар кэлэн вирин яхтарин хэп карат. Ого да гана огоньор да кэлэн вирин сэ? Да, все возрасты. Джоннор тэ интерес тэ ахтарит тэ кэлэн вирин? Джоннор тэн постоянно хор тэрэн хэн джаннар бэй хэх курстар бэтэгар. Осы манна театрализованнай кэрдэрюни мэ кэрдэ огот тэн барады дэй? Да, бэй хэх смарт студия дэн үлэлир. Онна болла на театр книги үлэлэ тэ хэджар, режиссер, тустар режиссер үлэлэ хэджар. Сөп Розантон бу хеги библиотекага тирсе арас терехне барны тарап кетти. Бир дөкүн хеги чүнкүен содук сыйнылар бак. Онну ховра бу пятница беге ха студент күнү гаранан ананан улахан улах мероприятие болар. Ол курдук беге Американы кытта прямой видео хебеске таксых бит. Атын атас дойдорга өрөнөр студенттер бәлере хайдак атын өрө хакир биттерин университетке кир битин тоқка белән болуктан тонун кепсехтере. ЗВФУ хотугун илинге федеральный университет ректорын кытта көрсүү болу. Икыдан Игнатьева художник кытта көрсүгү болу антон субботага холобра библиотекага кандандык болу деханаба көп болу фитнес күнү болууга эми биги республикабыт кораппыт бир тута хамый бастың тренердери келендер бор босқа ме мастер класстары тыктыра анын холобра йога бачата кикбоксинг оголорго анын таханан сөпкө хаахын правильное питание ден тугуй ден лекциялар болуктар антон ол терехендер элбек бактырына бу агачы кахан кинге агары катялог жаннар успейдан агалар тога дитаха бие сөп хобра кумагары кинеге болбакка бии хас бирди аха агачыбыт литрестен оформляйден сөп анан хобра бор басха кинегелер эми хобра электронный варианттан эбетер аудио варианттан истен эми ааган ижебарен хеп онна жетер тебар туханен сөп урсунту кистел болбатак билген оскологолор ычат оголор кумагы мандык агар кинегеттен тейдилер ол онна эги үлөнү кайда кыдагы интерес эми үскүрүгөрүм хөлүр бул. Аха, антан биге булганы хобры библиотека булар бул пыхтан именно кумага рекинигени агын ден оннук сыл турур ба пыт хобры кихи хас бирди кихи кимера харагынан көрөн информацияны бар ди. Антан кимере истени бар. Ол онан булганы биге книга арас форматын маннык жоңго продвигайды хатыбыт. Онан хобры телетрес бул болар, анан аудио книгалар болар, анан кумага книгалар болар. Роза, антан кырачылар бит айталар, сахалы книгалар балар. Сахалы книгалар биге хамия балар, антан хок булганы хе хобры хакасты кытын сөп, аны мия хасыры күнүн кинеге каллаганы бие хар эми тебетер сымыгынан билдиремит о кинеге ат келеген каяк бүтөн сөп. Постор толорун араганы дискуссиялар болору болору араганы мастер-класслар болору. Аха, хобре деп битим курдук книжный клубтар балалар дискуссионный площадкалар болук таахтар финансовый грамотность кеме бие ха тут специалисттер келендер жоңго хайда качынан хөп токтук тоханы хөп тухунан менюны сылай бир сылга хобра оңорор тухунан эме кеп сыяктырын сөп. Хаты кара адрес бүтөн жоно айталар. Аха, бие 200 микрорайонга барбыт, Варионова 12А демит. Оны
сылы үсетәсті ғуақан сырдық диаға бар бұдбары. Оны цыбы Смарттен инстаграм канал бұдареме еге подпискованы қытынсып. Смарт 200-үстен. Аха, Смарт библиотека 200-үс. Оның өйтеғ библиотека тұғынан бейкіл ғастықты болар білгенлер дебет. Мана бейкіл болуын түмттенер. Ханалия дебет Екатерина Эверстова, Дмитрий Сергачев. Кәрсе қадері. Я махтановат, кетюге, тигурдук, алус эльбех, анагалы, блигин карди библиотека, этергазле барта манник кихе тиен кинигера агаргар аналах болбакка кихе тигуручу сайдаргар сымнянаргар тухаламут курду. Оноха барту юрахка кихе өссе эннеке хайдыга барытыгар үлелэхэр, онтон бу манна IT технология эмие балысханды кейрэн турар кэмэ. Эти 200-300 микрорайонгэ хэгэнэ смарт библиотека хүйтэллэр. Күрэчэлэр бэтэн санатамын кэлэр түхэмэх бэтэгэр дя билэгэн IT технологияга бэхэгэ тоган нэн кэрэбэт хайдах болуғой. Онна бэхэгэм бэлэммэт том. Бу темэгай кэпсэтэвэтэр кэрэх бэт, онан кэлэр түхэмэх бэтэр хаянды кэпэгэ. Агас 914 219 сүрбекке 612 ден беге WhatsApp нөмірігер көрәшілер біз сұриялылар патриотизм деңі әбі әті әтеметі кәлін біремаға саха жарыгын сөйі тұтуытын сылттан сыл итчат жон көрбет болын әрі әте саха мұғынан әрі патриотизм дейлер. Патриотизм ден бары әгге барта бар болуқтақ дейбіт. Ол егер тұйқайысты түме хайдықтақ тиханатын үлістер, бұ біліңгі кемге сақа жарығар сайдар кеме ұрубына үйе келді ден әтелдер. Отын, манна дойдуна атты дек қанады, дойдуға ды дек қанады ден әтелдер, онуға патриотизм, патриотизм сыла дені күрджік официалнедік тылбастағын біліңгіте суық, онуға тұн кем қайдығы бүгін әйге саналығытын үлістілер орын, оттан екі тұхынша сүрбет түет сылға саға серігер IT әйге тұхын үлістерін ақсанын, оған тұхыншаға дері, әлбетәрі сұрып тұрар. Бұ тұхынан Елдархан Әсен Николаев Москваға болан аспын ғайдардағы форумға әрден тұрардағы бүгін бұ салаға қайу үйе балтыра тұхынша кеге үлелер әп болағ. Онуға бігігі үйрәқпік қағалара бұ едаға білімнерге түхі білімнері етенне саға жона бұ IT технология сайдан тұрар кемегер аңнан керейбет тігер түхі білімметі. Ол тұғынан бүгін бігігі кепсет еқпеттен ғырабыд. Ете түет сыл егер ағы саңар түхінші спесіліге қайдық білімне біте, қайдық қандық қардығыларын Түйгенен? Түйгенен? Бұл екіп керек. Бұл үйе? Жәкен қанына бағарар күтінен қайда қатыр күтінен ұлыр оққа. Бенде-бенде білігін әртейбет, бүгінгі бігігі өлжеттер бұд бары эксперттер бұ IT технологияға ден әттіққа, оңға бәлерін үлелерінен, бәлерін әйгелерінен бұ сұрғы қайдақ ұлымыттарын, етенне бұ сұрғы тұрғы үлелерге тосқоларының үлелекті әқтірін кәпсектері. Туяра Парфеньевна Петрова, Берек Министерстветі науқағы, оны өрдік өрек салатын спирин специалиға. Мичел Юрьевич Игасов, Сөбәс Министерстветі инновационы сайды салатын спирин специалиға. Гаврил Никентьевич Семенов, Дудкен атынан Жығыскайдағы Сөбәс онына энергетика колледжін директорі. Владислав Гаврилевич Хабаров, Покрускайдағы колледж директорі. Жолыстан Русланович Осипов, IT Оскола. Салаячыта оны Петр Петрович Иванов, Хатугулы Ленгі Федеральный университет, Сыпыра сайдытын проректора, Сыпыра технологиятын департаментын директора. Дя, өтеке әне? Өтеке әне. Бұ, бігі күрәшілер біт, ханалырын рәсталы олдыр патриотизм денге, әне атыр патриоттен кемей? Тағылыққа. Патриоттен бұл бәтін бұты ұрыынақ болады. Басты бұхамы, басты жыңнақ патриот, бәтін историятын білдір ке. Историяны білдірден бәтін жекерген историятын білдір. Хантан тұғында, хантан кейінде кейі бұғытын білдір. Бәтін история. Онтон бәтін нәхілеген историятын, онтон бәтін ұлуғын историятын, онтон бәтін хақайрын историятын, Россия историятын білдір ке.
он на гаму улахан уровень анду дуну хайрки кумскюр на экологии это не хайрки его так вот хурим бичи история там история не баки чигнах патриот побат кени китин билерки не килахте он ну кая то есть эльбаки я бля готу бары ари атин сана хохта патриотизм деньги патриотизм дело то мен она вар бу уверенен би дойду тугар уверенен улан он учугай качество лах уверага улан үрдік өраға, әветір орты өраға ұлынан, бәтер иде оңыстан, онна ол идетін тұппытынан, бұл түрі өбіт, дойды тұғар, түрі өбіт Аллахығар, надалақ кейі боларын өйден тұран, ол дойды тұғар бар тәрілдетігір үліға кейірін, онны үлілен, дойды тұң сайынлар ұқтақ яны. Сәбжаны білген айти деңгі тіл ұлған сұрып тұрды, де, аны төт сылынан бейгі тоғыз тәхінчаттан тақса кейіні білімнәмет, білген ұтты балтыра тәхінчі бар кейіні ағын тұран әттақ бетіне, тоғыз тәхінчаттан тақса кейіні білімнәмет, аңнан кейлі бар бұлықтақ бұл әгеға. Бейі білімет тұнды? Мен әзімін, б Бәйбетер сыл сұрық қанышы тұрыры бұд, оның түгінші кейі барыта сақайырттан болық тақтен, ол ғынан баран тәңінәк конкуренцияға тіп барыта болуға. Мировой рынаққа таққар тәрілттелері бейге бәлімнің әқпетін бағарар болық бұдына, оңырықпытын бағарар болық бұдына, аңдайды тағымығар әппетті жонлар болық тақтыр. Мәнер бәлімнәңір бол бақка? Мәнер бәлімнәң Он бегал, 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 он эти программные продукции, он грантахар компании, агалдар буллахтарына бүгін, например, тот же бигитин драйвер бұд, майтона ырнақтаратын, холовыр сегментнара, холовыр этим квартираны дағын арендалыр иен компанияларыме кім, как себя позиционирует, холовыр беге ағуған бұрыған үлебет парадай тіттан тұтылықтақ дені кейнеріме мировой рынака беге IT компания өттен позиционирует дұлдар. Окурдық Қандық бағарыр үңіне оңғырыр? Ол оңғырырғыр технологияны тұттар болағына, ол тұттар технологияты превалирует более 80% болағына кені IT компанияның денен сәп. Ол тәче хөпті? Хөпті қолығыр бір түн еме сәп. Бұт түнін көрдіға қолығыр үті хипырланы хетеққа хәп дейін бұн. Ол көрдіғ Аны бейі маңна үйдеғі бүтін ады, қанлық үйрек ұрығында үйтінді әппеттіқті, үйденіқті әдден. Үрдің үйрек тұрты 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 бакалавриат, магистратура, средне профессиональное образование, аспирантура ден. Окурды мен бүгін мен университет хипраларын қарадык кәпсеқпін барамын. Окурды бейі бүгін үстінті сүйсүйбәтті қолбыр по факты ұланалар бұд. Айти әйгеға өледейді? Айти әйгеға әпті бәр, қолыбыр ол ер экономика кейірер, информацион технология, математика, физика бар кейірілдер. Олады оны середіне арифметическайын тағырдақпын бігі ғылайы қолыбыр 996-лы специалии тағыр қақтақ бұд, бұл біліңе тұрғынан. Ол көмі әйтегінен бігі республике әйтегінен заказ Әлбейрі болылар, өсірдік болы әтеден бі әтек бұдым. Республика ақа. Өтті өйірдің тағарыққа сөп, өлелер месті бұл баттар дейін күлдікті? Қолығыр, әтті жамбы тұттан бігі білген тұрды стройсты бап, ұлақан ұрғаты ұқты әкі әп, ұқымар. Әлбейр түген әр, әмбейр кезі әтінің күрдік. Үлеместетін тағарағын өттін әме күшкілілі қанан. Өттен қолыр өттінде университет 900-тен тақсыры кейіне тағарар болағанда, бұл төт сылынан төт әрі тәйінші күлдік болады. Бұл қолан. Өттігер бұл қалбыт 6 тұғыншы тұғантын болып дейді. Мен маңында мебілі шехетерін әтекпін барауын, маңында беге сүрін болғамты бұтын кылғыз кәмінәк үріқтергі ұрық бұ Бұл ең бейім анна қолуын магистратураға әлбәқ қадыр, әлбәқ
заказ был докупна бигман толрох потом. А что она эти технологии отыр дюкер урехтак кие? Ох, она. А то урехка это когда получит? Урехка это гар мне, а то бо среднее профессиональное образование день арахса о программат на мне би республика бы тыгар эльбах ого уверенно гаджар были чокай упране эпеппин олганам баран үдүгөрэхэ үдүгөрэхтэх бу специалистка уверенно гаджар оголор дагар будан эльбах ахсандан дитеп уна того на практике да көрдөккө билген холобрайти улустар гадан арылды бут эти айти паркаларга көрдөккө эбехэтер үдүгөрэхтэх ин специалистер болбатахтар борту үрэхтэх холобра тох колледж үрэхтэхтер ин техник үрэхтэхтер билги жалдар Эй, вон и блин, урок кахалартен календаров. Чего тебе, а как бы дит туго были мне тягать, бо IT специали были мне тягать. Туго кайдах были любить тягать календаров. Ты чего сам покрутил кайдах колес? Ну, беги, ус кайс ханам были мне тягать. IT отраслига, оно беги голод будет. Арасылыгы бүтерендер инфобезопасностьне кайс ханан разработка кайс хатнан лили жалдар. Угадам барам мен этому анна урдук ту орто урок ту дянга техн баран. Бу беги каста даган этни көрдүм. IT компаниялар улхандык диплом дянга көрбеттер. Бастан туран кинилер, кейни көрен бараннар кине навыктарын, тугу сатырын көрелер. Онтон же, тон диплом денге лоханлык нады баттар. Бе этербек күрдік андуйду тахамна компаниялар, диплом денгера, холбра, резюме көрелер. Ача туй ерага дуғық болақ бұна айти лэхет болады? Бұл кинилер компетенция не көрелер? Компетенция дене көрел болдылар, күшке болдылар, олеген бұ... Ян юраган хоқ болағын әме айти компания, хатыр болақын. Ата ян выпускниктерін хеп түхәлер да бұ айгаға, эдебілге? Сұрақтыр хеп түхәлер, кынан баран атиханада Бұл қатшытатын бейге мүрді тек бұтынады. Мен де Майтона да компанияны күтті, сіне да компанияны күтті түрлі жүпі кенілер доқтырын тестерін, онына бұл андайды тағымнақ тестерін оңыттырын көрбіп бұл тоғылып бұтыр. Әме әлбәқ өлі үлтіханады, білден тұр. Оты себес министерсіздер? Эй, туга. Обиях хлай хуйшо тут выпускник пар, он то на он барыгана айти отрасль где. Он говорит, мы хуйшо тут выпускник тен, бигена куда уж тох арса, бир тох под армия вралдар, үкчей бигена чатар. Да, чатар булай. Бир тох тара куда уж гумы пире дүгүт үрек кабарар, үрене, дальше ди. Бо хакайрига ду хакайрин тахтан. Ну, уж гумы пире по специальности юливар. Он это бы Владислав Горович это, он IT компании ларга, блыглы, блеговейская ди, трудовая книжка, диплом, ген, кодеватор, навыки, то были, скиллс надо было. А ты был давно, а сейчас это имя, Гайдаровская форума. Эти резидент арбит, у кого-то юрист один, ну, пример этого такого, там на компании, бывшие юристы стали айтишками, то есть навык так было надо. Он меня навар был, хипарны хитигерге, экосистема я вам барбухта. Телетедер барбухал дорогар, Эльбах специалист барбухта. Оно тохтен. Мина навар эти боком тону тоха курсы повышения квалификации урухана. А что курс продаганы кине улегет пола? Навык навык пар болар. Бегите то у нас сигли ко все тех пи короче бы блиген имея колгас реклама канитен КТГарин ден работ бегим реклама. IT-технология әйгетігер 10 түгінші іспесіліге білімнер бігеге сақабы сірегер күлі добу күлгас болжақ кәмегер. Ол туғынан бігеге кәсті бітігер керемет. Бүгін бұл аспеттен мәкпетер әппеттен күрдік экосистема дейтінде көрілді. Оныққа экосистема дейін түгін дейін бұғарын бері қалай көрешілі? Экосистема дейін стейхолдер дейін өйді біл бар. Оларда заинтересованы стороны. Бар білін, именно бір сыл сорып тұғығар тұранды ғаддер. Государство, оно общество элементар. Олар үддігірек қағата, ортойырек қағата, жоннар бейлері, студенттар бұд, государство бары болан бірге, бір сылы тұтуған именно әйге дәріянде. Ол күрдік қолу бір республикаға тір күрдік бір үйрек тірлітетін тағынан, түрік бүттері тағынан, қолу бір үйріне әдері олы бұд тағынан, Әбі маңық объекттар тәрілді тұралдар. Ол күрдік әсестер кезесеме әтін ағар бүдің күрдік бұлырын IT парк тәрілінде. Ол кене әме қолы бар әлбәк немені саңыз тартаптар тәрілден инновационный экономика керілдерге әлбәк көмбенен оралдар.
Резидент. Білгені кітігінші 19 сыл түмігінен 110 резидент бар олы хигар. Ол 110 резидент мұл пыллағына 505 уже сотрудник тақ бәйті. Сыл ұстата 131 аңа үләйді тәрділер, айти парки хигар. 210 миллионтен таққа керінген қоғай өлерділер резиденттер бұд. Бұ инновационный экосистема, бұ стартаптар, бұ хайдаларын тұғығар бейгі фонд развития инновации республики оңғылуыда. Бұлырын бұлағына екі потоғынан үлләнлер акселерационный программа дейін бар. Акселерационный программа дейін қылғасты қатар бұлағына инновационный компаниялар, стартаптар, хайдаларын тұғығар үсі кәріңе үйеретелілер, менторство бар үйеретелілер, плюс үсі тұғар үші үйдігі үйеретін бітербі тұқтар компаниялар 2 миллион кәріңе қоқовай бәлерін бұл идеяларын, стартаптарын хайдалары өркемел алылар. Эти қадері бизнеге дірсетімді құрдықты, ечі IT парка балылар. IT парка IT парка ғайдылар, фонд развития инновации тіне күшкөлдер. Онына бұл республика бұд бігені бұл IT әгеға шөйдік айды ұдау, қайы ұдау деген әтір болықына. Бұл Дальний Восток ұлан көрдіқына бігеға әтті оң бірген IT экспорта всего Дальнего Востока ғайрегер керер. Әтті 1 миллиардтан таққа құқовай бігі экспорт көйті бұд. Кітігінші оң асыл түмігінен. Центрбанк информация. Олата бұл сақайырың ұғылы бұд әте IT продукция бігі тәсеттіңізе бар. Сақайырың компаниялар. Сақайырың компаниялар бұл IT услуғаны тағарылыр. Әте сетігі бар өттені тек қабыл? Онына әсі бейді тек қымарын 2019 сылға бұл 10 сылғағы түмігін ұлан көрдіқіна 10 үй ұстата. Уже төрдің бірген 2019 сылтан әлбәқ. Уже балтыра миллиард керіңе хоккуай уже экспортқа тардыуды. Бір ғыл ұстата те төрдің бірген ұлатын әрдіуді экспортын. Экспорт бұдын. Олеген IT-компаниялар республика айда тұрылар, потребность бұд ұлата тұрар. Әтенге ұлағына ғаңы компаниялар түрліқтіра фантастиктен компания бар. Сен Сергей Вешепетін күрдік Америкаға арылар Apple iPhone-ларға Radiant One деген аңылыра ұшы кейден предусыновлен айтыр. Оты әте әттебетті қолуыра сайды барар ол доход ұлатыр болағына кадр үліғе тілі тейбәтеген бір бар. Әте қалға бар? Әте қалға бігеға әте компаниялар бұд кәлендер әтелілер. Әлбәқті құлыбыра бұл выпускниктар не совпадают с программной обеспеченелер құлыбыра питон өріп әтіктар C++ өлетелілер там. Бұд, әте келі, әте теорияны практика туған екеліға де, аны тұран чатуғыр өрек қығылыр гар, біге қайдақ бұғылақтық біге программынылар тіқтақ бұды. Ол әте мәңнықпар түмікте, бұ әге өреттер білімнер оғылыр ғуд, онын әпті бәспәттер. Бұдша біге тоға білімне бұды? Бұл олар бұдын офсайынан әлбәқ направлениялан бәлімненір. Оны білі на рынке тұруда бұл бәлімненір специалистар переченнері. Оны дегенен бұл ғустарға бар переченнер. Оны дегенен әқтек бұл рынок тұрудаға ідденір, потребностқа бар специалистар өпті бәе әйінер әден проблема бар. Ол бігі қары бол батық, ақа әрігерері бол батық. Әте дойдүрдінен бар? Дойдүрдінен бар. Дойдүрдінен төретінен деме етерекпін бар. Етінде қолығыр өндібіл бар болдағына имені заказшықтан бәйтеттен. Ол кенек үшемні план оңғыру төркетті ғақтақ. Хақас жет. Ол аты республике. Республикары бол бақа компаниялар бәйлері. Қолығыр майтоны бейіттен көрдіңір, индрайбер бейіттен, синет бейіттен көрдіңір болда кейінер. Бігі үшемні план бұтын оңырауығыңға күтті ғақтақтыр. Бұтты күтті ғалар да білігін? Білігін, қолығыр бігі кейінер күтті ғым бір үлелі бет. Практиканы баралылар, кәлінді бігі бі лекшелерейін ағалылар. Оны тағынан әйті білігі ФГОС 3++ тен тақсынар, ол ерде білігінен бірген кейінер күтті ғырғандыры олы сүлден тұрар. Олеге мен бұл даже фильмнен тұғанын мен үңірем әті қолығыр. Мәні компаниялар саңа да кемері тәрінен бағарыр болағыны бейдіні күтті кәлін, бей үшемні бұламыдың оңыра бұтыр күскілі әлігін мәді. Өші, өрек бұлағына сылай оңғылырды қасыр ғылғы бейді дейін? Қолығыр бакалавриатқа бейі 4 сылай ариер болылық бұдына, лицензияға бейі ол 4 сылай ұжы күрдірек бұдына.
Потребность IT-компании, тух надо дан беремнит. Бегонный курс беремнит, он студент КТН, выпускник КТН, предпенсионер КТН. Кален курс агент. Он короткая программа барбухтахтар. Учебная часть бар, федеральный закон образования закон. Он эти курс урухтах. А сейчас это дети, он бывший юрист. Эти эльбахки, эльбах журналисты были, эти не кабалком того дохпутна, не кабалком того дохпутна, эйгэ хай дэгэнэ дэбит. Эйгэ хай дэргэр интернет кюстях был надо, он не программа бабу. Сабитинны ханнык балары туэнгэ кихіне кыратыттан бэлэм не ханады бодин. Айти скола дя джулыстан эн бу лэли хидер кихі бэгэтнан блинге ого бу айти эн сколагар. Кайдах интерес тахкалэрэ? Төрэппит кюхэ етинэн дуэ бэтэр олох мен айтишник болавын дэн кэлэлэд. Бир школа бутыгар оғылары үйіз класстан лауытсет. Үйізден ұныз класқа дылы, онына састырының нардан үйірдебіт. Оны өлігін ол састырдың тұтылықта, қайдық мотивациялық оғылар бекелелері. Оғылары үйізден 5 класқа дылы оғылары үйірдебіт, онына үксін төріпіттері бәлері ағылалар. Бастатын ем бері бұлықтырады? Антон, үрдіғағыз клас оғыларға, оныз клас, тоқсыз ақсыз клас оғыларға бәлірі әрдеттен осызына тоқудан кәліп, бейі IT-ге барық бұтын бағыра бітті. Оны оғылар, біліңе оғылар олыс сайдылақтар, онына бұл жағаны әйтерілті үйеріне кәлілерігі кейінлер басытын ғочар тұғы үйертелілерін көрілдері біт. Оны бейіге тоқуда апыт, ханлық IT жинан үнір құлақан әйге болайды. Оны арағы әлбағы үйерте қағып, оны бейіге бәбіт қақпытынан тұғы үйерте қақпытын әбөй дейінгі тұқыда апыт, оны Python ден программирование тұлын талыппыт, ой жақын кені Android ден хамай тарғамы тұл болар. Оны күтірі бұл жүгісайға қадық специалисті тейбәттері дейінгі бәбіттері құрыдуы қатыр болық бітті. Оны әлбәқ пайы бұл Unity дежуаққа компьютеріне оңылары оңыры программисті тейбәттері біт. Ол еген бұл Майтона компанияның күтірі кәсіп біт, оны кенілер бігеге идея бітін өйе біттірі. Оны бияқы компьютер бәқті әбіттірі, оны бұлырын ол Unity-ден қайысқаны әрейі бұтыр, үші талдар бұтын кейінлерге барын үйеріттір өппет айық күн. Отын, өші тұғыр бұла мандық тен өдөбіл тақсыр. Кейі ол, аңырда сайты специалистері болам бұл баққа, бары үйләға хүддер жон IT-геға курса ғық тақтыр бұл бадақты өші тұғыр. Герман Греф әппіті бұтты. Сбербанк компания аты олар еден құр. Білін Сбербанкен. Білін ғатыру банкен тіл ғоқ болу, Сбер әреден болу әдек. Банковское направление. Барта телепенді не бар еді? Әлбәқ әгеттен, әлбәқ направлениеттен бір направлениет. Кені айтия түгір бұғам тұғырар, биг дата түгір памет хайын рағын әді, приложение ұрағын ұғыр, онына бұғам тұғырар. Оның қатшы кейлі әтір бұғыр. Отрасылден туы демілі бастан көрсетер бі де пілін көрдік. Диверсификация дем бар. Рынакқа күшке тақарылар. Самай ирисковый хаос направление на Геркиреллер, а вдруг выстрелит. Герман Греф, как раз таки... Он там и дестра. Искусственный интеллект, он улахан данный анализ тагнет тюр кюшкал сценера. Вот на Россия передовой идет. Как раз таки кени инициатива от найти школа 21 день. Вот эти тугой? Киллер, да, эти французской бренд Эколь 42 методика ми компания бар. Ол кенебе это пир-ту-пир демли методиканнан үретер. Иди эби үректәңгә кисер, ол манда уанағыстан үйе астақ жон үретер. Урут отуккалы ограничениялаты білген старше поколение ограничениятын устан кәбісті. Ол ата уанаға... Кем бағар үрінер дейді? Кем бағар? Код 50-60 лет үрінектерін сәп. Ана кәлін туын алдыры? Иди болағын әме бұл коллегам әппетін көрдік, бүгінгі кәмінгі самы актуальны языки программирование үйретелілер. Вот дейте Python, C++ көрдік Java класс языктарын үйретелілер. Оны тез тәкейінер именно
программа регионов. Погружение ден методика лар бассейн ден аттанар. Он на холбор тюет ти недели не бывает интенсив колох погружение тюен тюен бассейна. Но бүгүнгү күнгө Москвага он на Казанга филиал лактар. Но Алексей Сергеевич у биригионга ми арьер тунан бли багана пите холбор. Тоа дека ха бу дистанционни технологии во школа туттуват, кини очно баран именно погружение уренен на долгин. Ти бетеме лакар. Пол барто ти любидах полор дебе тоа хаде хулелигај. И ти барто уерагат баско, тоа дека ха именно Сбербан бетин инвестирујдур. Ки уера. Онна дигане техне та контон корен та со специјалистери бетигер. Трудостројен. Конкурсна. Ила галоста. Се биеги крајчилар битер се на тиха се тогул бу биега постојар делар бу хаддах булох тахтари ал тоа на биеги келар тој мах битер кеп се тиех пет и тен не бу IT технологија се дитегар бу егера улелир уан тен чатан тахса специјали хебелем нирге кинелер уле булуларигар бу уерак тосколугар санга немалары хаддах то булох тах пети и тен ти сиригар IT технологија на хайнери хадда бурх тах ал тоа на келар тој мах кеп се тиех пет агас тогас ќе сонти дека ќе се тон тогас сурбекке ал тоа не киден немерге сурјар. Билеген биеге эфирге олоробут, онуха Гаврил Накентевич Казанго документта. Эти IT-технология бир көрінгі. Орыт кірді кәтерін көрдік факсынан биеге рейтті. Олай гіне туынағыта бұд, почтаннан. Билеген құлар бұ, мия почтаны үтті, мия үттілар, мекен яқап переслайдатын болып. Түрген болай, де. Олайын IT ден бұрыстойды көйді. Алайық сөкінде егерің олды? Инструмент болай, де. Кеге ол оғын чепчеке оңырар инструмент болақта. Оны барта аңды дүгі интернет айтдан. Интернет айтдан ол ете күйірді айтдан. Сот атына бұғарын ұлын арғайын. Ақа ергері тепті ол өкін кейді. Қағанар кебеді өт интернетке. Кускеттен кәлден қойыр. Интернет разы. 12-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 12
хайер такси гана түһабыт. Улыгенник өйдөкпуна да IT отрасли барта килер, медицина килер, үрәк хагыта килер, финансага килер, ожу токка тегасы да килер. Ачагына мандык өйдө бил сыга деми холура утары хагысы тахпына. Билеген IT специалисте белемнәһенге болбакка, рабочий делегаты кытта теңгенен итен итен курдук курсу белемнән тар. Холура өйнексите белемне бит. Он IT специалист болан тақсарын күрдік күні. Тоғыда дақына тоғыл, кірдік біле, үйір стоқпыт IT болан қалбыт болағаны. Таманда. Рабочий дені тәңгінен. Тіқтім барым, тоғыда дақы бары экономика отырсылығар, сквозные технологии дені аттыныр. IT направление барда керен тұрып, ол жи өйнексі түн білеген автоматизированы системен тұтып. Бұл. Оны кене, әме оператор бұғытынан Им бир операционная система на ин тут то юре нехта. Он на данные Мартин Коротура, окрутук принятый би недропользование промышленно сеть тюреме автоматизированная система управления производств технологическим процессом где кюшки киренер. Динами он урко холбур бейте бейте нот отрасли специалист и би IT компетенциями юренина. Эти на холбура Ән үйрәк министерстың специалиғы боларын бұғытынан, білетір ғылы ұрыққы жылға, әкемдер неке ғылларға, рабочий дәне бігін неке көңгі тұтықтақ біткені дөл барды де. Аты білеген ол, білеген хүтті дөе бетер барды? Білеген он тұғай бұт хүтпәт, өте біле бұ бары кәпістел ұрақшылар әйтерлерінен, қас бейді ғала, қас бейді профессия, қас бейді іде бұ цифровизацияны кіта жөрелі үйеті үйінеген бұл әтел роботи бары. Ол чәрчетінен цифровизация, образование, цифровая трансформация, образование болы тұрар білеген. Ол ата қас бейді осколаға, қас бейді бұл тұққа техникумға, колледжға, үйдігі рақ
даже бу тохка административный эти министерство влияттергер уйрагари салаларгар барытыгар бу цифровизация кире турар хеп ала трансформация ген олата бу манна уйрагари эргетигер влияли хиджарджон бу барыта бейтин билитин таһанан основной уйраган основной профессиятын специальныйн таһанан өсө бу цифровизацияга бейтин квалификациятын үддетинен эбетер уларытан духаянду бу тохка көхөхтахтин именно цифровизацияга ген бу Убунные тарифы, рабочие кадры для промышленности не тарифы. Огнамбаран этих надо. Беги урут уркутан, сахара сиртан костан, сиртан костовут байбут на тыламут улордох пите. У нас чехине были нехпите надо сахару сира рахтурар, бастантуран. У нас бу интернет сети минан туханан беги билигин байбут ой бутун туханам мут. Сахарин улордохтур нойдурун туханан байбут продукта бут на тылах пнесер. Олихин бу IT отрасль беги на бассар бастантуран. У нас кенге гирата карга тухалир. Эти было надо, у них каян даганы, сеттен костур байы тенге, айти отрасль дене бихисайын арықта. Ты бастықыта, он не кихнен те, простой холбур эти хмара, он тыхынче кихилеге айти отрасль гаде. Те, соттан күрдоха, бес тыхынче тача атын сиргүлләді, удаленно, де. Он бес тыхынче таха хайр гүлләді ағана, бу бай жанр кәлдір, бес тыхынче бай кихи был. Хам юрдық қамнастақтар айти отрасльга, тем более, үтіндік компаниялар гүлләді ақтырына, Иллер еще и дохтором барахтара, еще и ресторан был рухтором барахтара, еще и гостиница была конухтором барахтара. Олегин барата тенгинен сайдар. Но бирере IT хайсханы сайны рыхтах петен бол батах. Баратын андойду стандарты ртахара хатыхтах. Он эти не, эти эне пиккен уйден калим, холор чи брат туш нескет дарагетарек эвсети вер кенлер этеллер. Бо IT технологиянан бихиге улебитигер улелир джон. Тастан кирер хатчиндан Тергал республика варилар. Бигиге бу билеген бюджет лехтере тергал бевит хатчы бутын испитигер жаманды бу кере поллах бутына кенлер тас сүттен келер элде. Мен экономика тенен тахы. Ти как раз таки IT продукция высокомаржинальная продукция деген кистер ал кодук добавленная стоимость дүк болар. Мына табле себестоимага кара. Онда холбор мана бир стой пример ордоха мен холбормасын лахпын. Чал алмас тақпынды, алмас атылықпынды адықыл бір ейқа. Мен алмас ейқа тұлатын, мен ейтін қатшылдым, тоқ болды. Аты болды. Алмас ейқа барды, меқа қалды, алмас меқа қоқ. Онтан айты болы, қолу бірайты үшін ескі еландыр, бәдем приложениялырын ейқа тұлатылар, кейінерге қаяқа приложениялары қалды. Ейқа просто лицензия тұлатылар. Кеде көрдік? Тох тем паровой энергия вара, де, рубаки бита, кидам вара газы, тох электрическая кид бита. Он там тох, блин, имея интернет, то есть революция утра. Он убегает тоха нахта, по тепка. Он убегает ка, просто идет хакалар идет вар, он убегает ка инструмент надо, интернет кюрен надо, эти будут еще и технологии кирен надо. Он не бли тох пар бухта, имея эгге деньги. Беги, джон мутен мил ортах панада, суденнер бы, ну ортах панада. Суденнер гэт тэкэр стэвит, суденнер хлор тох тен хайдар. Такие битеры, какие битеры ходят, да, юрендер, юрендер ходят. То есть занятости понятия. Говорят, энергия предпринимательская, барбух там. Эти блоги дербала. Весь на лорех так. Блоги дербала, не ходят. Кинер, только блоги дербала, то интернет, хотя интернет у меня хочу кирать, не говорят. Предпринимательская навык так, так. То есть он не имеет предпринимательского, просто айтишник, блин, имеет анализ какой-то дохана ходят. Эльбах айтишник, программист, вернее, где, бедный презентация, а ты надо. Хорошо, резюме на там ребята трое. Программа на тылдар, резюме ги, он и бедра там, он и к навык терми килдар, оскула хаттан кирен надо. Баланс пар бог та. Сен бир тегенен хайдық та. Тегенен хайдық та. Ол же туғат түр, ал маск ұстоғанға, ол ме бар бог та. Ол ме қатчы бар бұл ақыр. Айкетті, ол недра пользование, баланс пар бұл айды бар бұл. Сәп, отын, Жолстан, бұл білінгі көлігінің әйтек оларғы түрлі әркей бөтін. Сәп, қаддық көрілі ақтары, қаддық өйді ақтары, ғана ақтары. Әрі ятыттары болу бейгіттен. Мұтын, оғылыры бұраларын көрір болдан дейді. Бұл білін, ғаңа түрәбіз оғылырды, онағы састыр қадылы әп. Оны бияқы оптологының 2-12 Бұрасты әтелдеріні әлбәқ пайы оғы қойыт саңыра бұл бүтті. Оларды бейгі түріп бүттер, әдел түріп бүттер бәлемі оғы қал бұл. Технология кәлерігер оғылы бұтыр бұл инструмені әрді берін кәміл, кейінер бұл өйхана өтіні, мейі өтінен дығдары қыратып мүлтәбіт күтіп болын өп хорық оғылар бәйтіп. Әбітар хорық оғылар ағары ұлаптырылар.
динен оголар работах улахан жаныме ылаттар булды. Дип бары нигә бәхкем социаль сетка олар бут, то халар бут олеген ол оны ме көрүнүп бүтүн ада цифровая грамотность. Онтон оголар билен айтыны токтоганылар. Кинлер то биге то болдук бүтүн бу айтыга мигрант кудык кеп болдук бүтүн айтым айтыкемге кинлер бу айти аборигендер. Digital native тинаттылар хур омуктар кинлери. Антон болуктан куду ол эге кине төрөктөр ди. Олар би бу ол бу эге би келек бит аналог айтын цифровойга. Сонун кинлер цифровойга бар бола хабта. Кратек бу шедиктен нети. Аз хосту көрөлөр. Билинге эгени би көрөп бит. Хор ити атын хосту көрөлөр ди. Сен маны көрөчү хөрөр. Саха төрөт өйдө билин телефонгордокка эрежең сайды таксыдеңге тохти лахатыдир. Дегердик атынны көрөлөр. Алар тегердик биге төрөтү бүгүлөр бит түтүгөстерин, оцелинин оттоону, линин оттоосуну билбеп болактарына, маскаятын оттоохоттор билбеп болактарына айды бары ду деген айтар биге көрөт. Хавадык атны кеп кине культурада өтүн деп кине. Бот чөтөр хайда айтты. Тенлик келди. Того хака компаниялар хайдалары ге. Анды ду хайдалары. Той деген кине бейлери сама бутне биле ханалакта булаги. Бейлери туш сакалы ыкты. Анды ду барты урбанизированы бир булабы бит хатта. Хака эле койтан кидаги цифровизация. Герман ки уин Hanga kırıla, işte de kırıla. Olayın işte on yıllar bud kayıllar oldu. O barda kayıllar oldu. Maytona da kırda kalır. Da, çatıgar kelin, kendi ki keler kolay ne bir tarih daha ne, daha bilingi kurdu kaydı gibi varı kurdu gibi. Sakal kolay bir uruhi dur intalan nahtiyam var. Ayar tutar. Onun işte maytona da hem bir basnonum kompüter ne grafik atın krahavayının ılları di. Bırar oğlar kayıllar işte. Sohbetler diye minulum kayır. On yıl, mantık tuğ hepte. On yıl varan Хайыр би мин өнөтөр. Бүле реалны улакка. Бүле көрөр хепте он. Сегодня то квестере хепте. Би квест он юу бандык точкалар работты үт хайып. Ора ки соям ко. Ки бандык улан баран давай манны коньо кайы. Оны ите мен то кине хеп кетен. Бар бар кудук кен. Огон бил беттер кенер. Аха. Билеген улак битек то биремит битте анука те хиригер бу айти сайдыта хайда кан кири. Билин да барды. Тегергер кылбастык этхана холура бу коллегалар бу деп кыдык интернет айдырын интернет те айдыр да аны чылан типа бу IT сферага үлүлдерге чапчыки болар. Ол курдук ланы тахана агыстыгынча 600-тен такка километр апта болуп нота дулунда. Бу республика бу дегенден ол буллагына агыган 6 бирген неленнени кабан олар. Агыган 6 бирген неленнени улахан скоростагы интернет капта болуп нова кабанан тура. Онтон борсуйду булантер булахана там 99 сылы агыз бирген тиги нехлене интернетке хабанандыр. Бу кас бирген 99 сылы агыз республикага келер. Республика кени. Оны раз. Оны спутниковой кирер, тох кирер. Турген интернет попутак, борсуй интернет. Тити инфраструктура тон тон именно содержательный нет неки деха раз тагына юрактан деп бинада. Холобур би айти старттын программанын студенттер баран мегеленген үйрөтүлөр. Үйрөтүлөр. Себебен алокпут билген теңинен сайдыктак тен түмүккө келилибит, аңырдас айтира болбакка биги үлөбит эме тахма хаяндагыны таксыкта. Анан күрөшүлө битер мактанабыт. Тек эле болорбуз.